qui arrivez ici, vous pensiez connaître l'Auvergne. Ces volcans aux formes rondes comme des fromages, ces pentes herbeuses couvertes de vaches rouges, son air d'altitude frais et aigre comme le petit lait, son apparente bonhomie. Détrompez-vous, il n'en a pas toujours été ainsi. Car en Auvergne, tout est plus grandiose qu'ailleurs. Et si nos vaches continuent de nourrir les hommes, c'est de notre lait, un lait de feu, que le Cantal a nourri la terre. Il y a de cela des millions d'années. Le Cantal est né dans un déchaînement de bruits et de fureurs que Vulcain lui-même n'aurait pas dédaigné. Un grand opéra volcanique, Allegro Furioso. Tout a commencé il y a 13 millions d'années, par un prélude d'éruption qui laissèrent çà et là des traces que l'on peut voir encore dans les vallées de la Petite Rue, de la Santoire, de la Véronne. Basaltes infracantaliens, c'est le nom un peu étrange, comme venu des profondeurs de la Terre, que les géologues ont donné à ces laves éteintes depuis longtemps. Elles ne furent qu'un prélude, enfouies désormais sous l'immensité des temps géologiques. Un prélude de 6 millions d'années, histoire de se mettre en train. Grandiose, vous disais-je, n'avais-je pas raison? Et pourtant, je sens bien quelques esprits chagrins venir m'asticoter. Alors ce volcan, il est où? Diront certains. Et c'est vrai. Comment peut-on? Comment a-t-on pu escamoter un géant de 3000 mètres? Mais c'est qu'il est partout, le volcan. Il est tellement grand qu'on ne le voit même plus. Il est pléthorique, il est faramineux. Il est majuscule, ce volcan. Vous y êtes sur le volcan, mieux encore, vous êtes dedans. Il vous enveloppe, il vous encercle, il vous enfouit. Et vous aurez beau faire des kilomètres sur les crêtes ou dans les vallées, vous n'en sortirez pas. Il est là sur plus de 2700 km², 70 km de diamètre. Du volcan, il ne nous reste qu'une empreinte, comme une étoile dont les branches seraient séparées par les grandes vallées glaciaires. Ces branches, ce sont les crêtes qui courent depuis le Puy-Marie et déploient leurs sommets. Peyrars, Chavaroche, Grioux, Sécheuse, Usclade, Niermont, Roc d'Osière. Les hommes d'ici, dans leur langue qui chante, ont appelé chacun des pointements comme on nomme chaque bête de son troupeau. Certains noms disent toute la fureur du relief, grondent et mugissent mieux qu'une vache salaire prise dans la tourmente. Allez vous risquer un jour d'orage aux alentours du Puy Violent, du Roc des Ombres, du Bataillouse. Et puis, il y a ceux qui agissent comme un aimant. Plomb du Cantal, Puy-Marie, puis de la Belle-Viste. On s'y presse l'été, car l'horizon y est immense, le paysage à la fois beau et terrible. Terrible, car ce n'est pas un lieu fait pour nous. L'homme ne fait qu'y passer, guère plus, et on se demande bien comment l'herbe et la fleur parviennent à y survivre. Pas de Pérol, Pradebouc, Pertus, Lioran, Fajol, Aulac, Serre, Entremont. Voilà des noms qui ne vous disent peut-être rien, mais qui à nos oreilles font entendre une musique familière et effrayante à la fois. Les cols sont ici bien plus qu'une notion géographique. Ils sont le lien entre les vallées, entre les gens. On s'y arrête en été pour la vue, pour les sensations, pour y faire bascule comme sur les montagnes russes. On les craint en hiver, car on n'est jamais certain de les trouver décidés à coopérer. À croire qu'ils ont leur existence propre. Ouverts, fermés, on aura beau faire, jamais ils ne se plieront à notre volonté. Aujourd'hui, le volcan cantalien n'est plus formidables éruptions et gigantesques coulées de lave. Mais il a beau n'être que ruine, il vibre toujours d'une force impalpable, qui souffle sur les sommets, qui s'engouffre par les cols, qui déboule dans les vallées. C'est elle qui fait que les premières neiges ont un goût de Sibérie,
que le printemps explose soudain en une floraison luxuriante, d'un extrême à l'autre toujours, depuis que la toute première goutte de lave a surgi des profondeurs. Elle nous a bien eus, celle-là. Elle a fait de nous les héritiers d'une histoire qui nous dépasse tous, mais qui s'est insinuée en nous, presque sournoisement, et qui imprègne jusqu'au moindre de nos os. Alors maintenant que vous savez, méfiez-vous. Vous pourriez bien vous laisser prendre aussi par le grandiose. Cantonoremo montagno, cantonoremo montagno, Leonore tu zamasa, Leonore tu zamasa, cantonoremo lo pei mare.